the chief guest who is the CS, wachumbe wote ambao mko hapa, all protocols observed. Abantu bamintu mwesimbi yamore litukori alero mogogete egonte tabatayo mweshimiwa Chavetiga lero bandu siangori ebigoti ekanise lina ataganire bakana asinyirwe litagani twachangete nere ntwachinyara lakini lero gwakore gente kia wa mwabo no bakorogoto na bondo chega no gwetana ta na inche wano tigandu mochango tinta tukukwa na mangana mange kiagera chibese chirane chinyingi abantu base koirana na chirocho tigantige yagende negere chibese chiare tu atoe taribo chabe tinjoma tingo kewango kiao ege ndongorwa asolege ko ganda 30 times kona batango ire ndichirwe merongo. Aya, umheshimiwe King Yeto ya sensi ya toire 20,000 Kenya shillings. Uitalio mondomya. Uchire to wadra na moto agache kanisa ya Nyasaye. King mwanya komoligereri no mondomya mwanya komoligereri nene gochi motuwa momoligereri. Una moko ndigereri na inche. Obuya no maitenga kieye. Mobwate scorecard moko nyakoligereri. Si ndio? Bose mobwate scorecard yani. Ngakieri ende mwabwate scorecard. Engakiye mobwate scorecard. Na boko genda oligereri chipara orosiri obeke tik. Ogende oligereri chiskuru ngorosiare obeke tik. Oligereri ebasari ngotoare obeke tik. Ogende oligereri ngotemare bintu binde obeke tik. Estima ngotemare obeke tik. Egende gekende oligereri gose ngotoare obeke tik. Si ndio?